qui est le plus petit joueur de l'histoire du foot. Le foot, c'est peut-être le seul sport co où t'es pas obligé d'être un monstre physique pour jouer au haut niveau. D'ailleurs, il y a plein de grands joueurs qui sont aussi petits, mais par la taille. Maradona, Messi, Valbuena... Bon ok, j'abuse un peu sur le dernier, mais quand même, ils sont très très loin d'être les plus petits joueurs du monde. Non mais vraiment, je te jure, ce sont des géants à côté de Daniel Villalba, mesuré à 1m58, le plus petit joueur du monde qui est malheureusement sans club depuis le 1er janvier.